Нэрин эргий күндү көрөөччүлэрбит, истиҥ истээччилэрбит. Бүгүн ыам ыйын 23 күнэ самаан сайыммыт тиийэн кэллэ. Сып-сылаас, чаҕылхай күн үүммүт. Дьэ, онон барыгытыгар күөххэ үктэммиппитинэн сахабыт дьонугар-сэргэтигэр итии-истиҥ эҕэрдэ буоллун. Эһиги культура эйгэтин киэҥ эйгэҕэ кэпсиир эйгэ культура биэриини көрөҕүт. Онтон бүгүҥҥү биэриигэ сайылыкка тахсыы сиэрэ-туома, алгыһа, ырыа күнэ уонна балетнай оскуола үбүлүөйдээх сылынан олус интэриэһинэй ыалдьыттар баар буолуохтара. Биһигини кытары бииргэ буолуон кэпсэтиигэ кыттыһыҥ. Күндү кэрээччилэр, сайылыкка тахсыы, самаан сайыны көрсүү, сайылык алгыһа, сиэрэ-туома диэн кэпсэтиигэ анаан ыалдьыттарым Наталья Ксенофонтовна Данилова, гуманитарнай чинчийии уонна аҕыйах ахсааннаах омуктар проблемаларын үөрэтэр институт билим аҕа үлэһитэ, история билимин хандьыдаата уонна Петр Петрович Кычкин, Сайылык Бүөтүрэ, Саха Республикатын культуратын туйгуна, алгысчыт. Ити күнүнэн ыалдьыттарым. Ити күнүнэн. Аха, бу күн бэҕэһээ Николун күнэ буолла. Бары дьэ кус, алаадьы сиэтибит, аны сайылык күнүн бэлиэтээтибит. Ону бу аныгы кэмҥэ сүрдээх таһымнаахтык бэлиэтиир буоллубут бу күннэри олус киэҥ далааһыннаахтык, үөрүүлээхтик. Онтон бу архыып докумуоннарыгар, этнография, история докумуоннарыгар биһиги өбүгэлэрбит тугу суруйан, бичийэн хаалларбыт эбиттэрий? Бу этнография, фольклор, история материалларынан, архив докуменнартан ылан көрөр буоллахха, биһиги өбүгэлэрбит сайылыкка көһөн тахсааһыннара бу саҥа дьылы, саҥа сылы бэлиэтири кытта бииргэ сөп түбэһэр. Ол курдук дьэ унньуктаах уһун кыһын кэнниттэн Тэн биир дьыллары бүтэн саҥа сылларын көрсөллөр. Инньэ гынан кыстык дьиэлэриттэн көһөн тахсан сайылыктарыгар баар дьэ алааска көһөөһүн, тигинээһин олус эмиэ биир эттэххэ күүтүүлээх уонна олус дириҥ суолталаах сиэр-туом буолар. Тоҕо диэтэр бу сайылыкка көһөн тахсан хайдах сиэри-туому толороллоруттан бу кэлиэхтээх саҥа сыллара тутулуктаах буолар. Ол иһин бу бастатан туран сайылыкка көһөн тахсалларыгар дойду иччитигэр, хотон иччитигэр уонна эбэ иччитигэр анааннар сүрүн сиэри-туому толороллор. Сүрдээх. Онтон холобура бу араас сиэр-туом бар дии. Саламаны ыйааһын, бу тиэргэн эмиэ алгыһа диэн баар. Холобура бу биһи түптэ уматан, тэлгэһэбитин ыраастанан, алгыс этэн. Бу алгыстар хайдах оҥоһуллалларый эбитий? Онно хайдах сөптөөх буоларый? Оттон ити Наталья Ксенофонтовна эппитин курдук, оттон бу Ньукуолун күн, холобура, туох диэн бу Саҥа дьыл кэриэтэ буолар буолла. Биһи аҕыс ыйдаах кыһыммытын туораан, этэҥҥэ туораан, бу күөххэ үктэннибит, сүөһүбүтүн аспытын кытта бу күөххэ кэллибит диэн буолар. Онон оттон ыам ыйын сүүрбэкки күнүгэр Иэйэхсит ийэ хотун сиргэ түһэр, бу орто турбараан дойдуну барытын көҕөрдөр, уйгу-быйаҥ аҕалар диэн өйдөбүллээх. Ол иһин буоллаҕына, били туох диэн тиэргэнтэн кыһын кыстаабыт тиэргэммитин холобура бу уот оһоҕун оттоммут алгыахтаахпыт, биһиги этэҥҥэ кыстыкпыт бу манна аастыбыт диэн туран тиэргэҥҥэ тахсан эмиэ түөрт муннуктарынан бу холобура аһылгы таһааҕын буруолатан, холобура куһаҕан тыыны үтэйэн, үүрэн, ааннары барытын сабаан тураҥҥыт уонна бастатан туран тиэргэни хамыйааһын, бэлэмнэнээһин, ол узуй бэлэмнэнээһиҥҥэ барар. Бэлэмнэнэн баран дьэ Ньукуулаҥҥа ыпыраастык дьэ ол тиэргэммитин сабан баран дьэ сайылыкка көһөөччү сайылыкка көһөр, даачаҕа барааччы даачаҕа барар диэн буолар. Уонна оттон били ол тиийбит сирдэригэр, даачаларыгар дуу, сайылыктарыгар дуу бу наҕыллык спокойно тиийиэхтээхтэр, улаханнык айтаарбакка, хайаабакка сир-дойду иччилэрин маннык соһуппакка диэн буолар. Онно онно тиийэннэр эмиэ туспа эмиэ сиэр-туом оҥороллор. Онно эмиэ оһох оттоннор, алаадьы буһараллар, оҕолор холобура түптэ оттуохтарын сөп иҥин дьэ. Онно били мунньуллубут кири-хоҕу кыһыны быһа кэлбит кири-хоҕу эмиэ хамыйаллар эмиэ барыта ыраас буолуохтаах. Бу иэйэхсит ийэ хотун сиргэ кэлэригэр бу сирбит, дьиэбит-уоппут кэриэтэ холобура ыраастык көрсөр буоллахпыт ыалдьытыгын диэбит курдук. Ол иһин оннук суолталаах холобура. Барыта ырааһынан, үчүгэйинэн. Уонна алгысчыт баар буоллаҕына алгысчыт этиэн сөп эбэтэр буоллаҕына аҕа саастаах киһи дьиэҕэ олорор аҕа саастаах эбээ дуу, эһээ дуу оҥоруон эмиэ сөп буолар. Бэйэтин оҕолоругар, сиэттэригэр, оннуттан ол хотоҥҥо эмиэ туспа алгыс сиэрэ-туома эмиэ оҥоһуллар. Хотон бу иччитин аламаҕайдык көрүстүн диэн уонна титииктэр диэн бааллар дии били сайын ынах ыыр сирдэрэ онтукаларын эмиэ дьэ алгыллар саламаатынан суоратынан иҥин холобура күндүлүүллэр уоттарын титииктэрин аһатал ол эмиэ туспа сиэр-туом буолар курдук. Наталья Ксенофонтовнаттан ыйытыахпын баарым. Холобур, бу Ньукуолун күнэ диэн нууччаттан киирбит холобура туох буоллаҕа дии. Ньукуола таҥаратын бэлиэ күнэ буоллаҕа дии. Онтон бу сахаларга бу хайдах хаһааҥҥыттан киирбитий, оннуттан биһи арааһата мин ханыахпар бэйэм, тус бэйэм ханыахпар бу күнү иһин биир бэйэбит эмиэ былыр иһин биир бэлиэтиир буолуохтаахпыт бу сайылык күнэ диэн. Холобура, онтон бу кэлин холобура хасара хасара үйэҕэ нууччалартан киирэн хайаабыта буолуо Онтон диэн уопсайынан аттаммыта буолуо. буоллаҕына ааһа бу православие киирбитин кэнниттэн уопсайынан бile биир өрүтэ хайа баҕарар итэҕэл билэтэргэ дылы айылҕаҕа сүгүрүйээһини кытта биир ситимнээх буоллаа дии. Ол иһин туох баартан нуучалыы этэр буоллаха халандаары дьылы күнү кытта сибээстээх сиэр-туом бу таҥара сибэтиэй бырааһынньыктарын кытта барыта сөп түбэһэллэр. Ол курдук холобура биһиги өбүгэлэрбит бу православие да киириэн илигиттэн холобур бу ыам ыйын ортотуттан саҕалааннар сир тыллыбытын туох баар дьэ от-мас дьэ көҕөрөн киирэн барбытын кэнниттэн дьэ кинилэр саҥа дьылы көрсөллөр диэн ол оннук өйдөбүллэрэ уонна бу бириэмэттэн саҕалаан сайылыкка көһөөһүн. Онтон кэлин бу Ньукуолун таҥарата диэн киирбитин кэнниттэн ол онно просто билин наһаа үчүгэйдик сөп түбэһэн бэйэтэ киирэн биэрэр. Үөрэлээн Ол иһин биэрдэ. холобур бу Ньукуола Ньукуолун сибэтиэй күнэ биһиэхэ сахаларга олус улахан суолталаахтык киирбиттэн дьиҥэр оттон били элбэхтэр буоллахтара дии бу сибэтиэйдэрбит. Ол гынан баран бу сайылыкка көһөөһүнэ, саҥа дьылы, ыһыах ыытааһынын кытта сибээстээх буолан, бу Ньукуолун биһиэхэ наһаа суолталаах. Ол курдук холобура сайылыкка көһөн тахсан бараннар ити баарын эппитим курдук сиэр-туом оҥороллор дойду иччитигэр, эбэ иччитигэр, оттон уонна били аан бастаан көһөн кэлбиттэригэр аан бастаан бу хотон иччитигэр анаан холобура ол ону чуолаан этэр буоллахха хотон иччитигэр анааннар хотон сүрүн баҕанатыгар суоратынан үөһээ аллараа ыһаннар көрдөһөллөр маны таһынан титииккэ ньирэй абааһыта туораабатын диэннэр дьахталлар кыргыттар мустаннан эмиэ маҕан тириппиискэни сылгы сиэлиттэн өрүллүбүт быаҕа ыйааннар олоно хотоҥҥо иилэллэр холобура мин эбээм олоххой колонну баарын тухары буоллай оннук гынар этэ биһиги Маҕан таҥаһыйыр. Аха маҕан таҥаһы ол били быаҕа ситии быаҕа буоллаҕа дии аха ол кэнниттэн буоллаҕына дьэ бу ыал ийэтэ эбэтэ кыргыттарын бу уопсайынан бу кыыс аймаҕы илдьэ аны күөл иччитин кини Күндүлүүллэр. маанылыахтаах күндүлүөхтээх ол онно анаан холобура Андрей Андреевич Саввин материалларыгар туох диэн суруллан турар. Ол курдук туостан төгүрүгү маннык кырыйан ылаллар эбит. Ол онно сылгы сиэлин уонна ынах арыытын ууран бараннар, ыланнар били ыытан кэбиһэллэр. Тыы курдук. Ол курдук ортотугар тиийэ наһаа үчүгэйдик устан тиийэр буоллаҕына, кинилэр бу кэлиэхтээх дьыллара олус өлгөм төрүөхтээх, баай-дуол үчүгэй сыл кэлиэхтээх диэн сөп. Онтон ол кэнниттэн эмиэ бөлөнүйбүт үүт бөлөнөҕө эбэтэр суораттан ыланнар эбэ иччитин анаан күндүлүүллэр. Ол курдук былыргы биһиги өбүгэлэрбит эбэ иччитигэр анаан ол балаадьыны оннук-маннык буолбакка этэ үрүҥ аһы. суораты эбэтэр үүт бөлөнөҕүн. Дьэ, ол кэнниттэн дьэ дьиэлэригэр киирэннэр оһох оттоннор, уот иччитин күндүлээн, алаадьы буһаран, сыт таһааран, туох баар дьиэ иһигэр мунньуллубут кыһыны быһа киирбит холобур кири-хоҕу, куһаҕан тыыны барытын үүрэн, сылгы сиэлин уматан, дуу эбэтэр этиҥ түспүт чыыппаанын били уматаннар хас биирдии муннугу кириэстии охсон ыраастаан бараннар дьэ нөҥүө күнүгэр сарсыарда күн тахсыыта былыргы холобура били материаллар этэллэринэн былыр төрүт былыр эр дьон бу салама ыйыыр дойду иччитигэр аналлаах сиргэ тумун кыттыспаттар эбит ол аата бу олох төрүт былыргы силистээх сиэр туом буоларын бэлиэтир ол аата бу дьахталлар эр кыттар буоллахтарына ол курдук холобура сарсыарда аҕыс саҕан иҥиэр дии тураннар дьэ бу дойду иччитигэр анааннар салама ыйыыллар эбит. Ото бу салама ыйааһына өссө сиһилии хайдах буолуохтааҕый? Аха, сиһилии этэр буоллахха, сарсыарда дьэ ол курдук хомуллаллар, анаан-минээн арыылаах ойбон саламаат буһараллар уонна дьэ эрдэ оҥоһуллубут ситии быаларын ыланнар дьэ бу алаастарын ытык маһыгар хатыҥ эбэтэр тиит буолар. Холобура, харыйаҕа, тэтиҥҥэ, иҥҥэ олох ыйаныллыбат бу салама. Аха, онтон бу хатыҥ суох буоллаҕына, тиит, тиит суох буолла туох эмин били чэ үөттэ мас буоллун диэбит курдук сэбирдэхтээх итинник маска тиийэннэр уот оттуллуохтаах эбэһээтинэ уот оттоллор дьэ уонна уот оттон бараннар бу аҕа саастаах эбэлэрэ дуу, ийэлэрэ дуу эбэтэр чуопсаны саамай аҕа саастаахтара аха бу дойду иччититтэн дьэ көрдөһөн уот оттон баран бу арыылаах саламаатыттан ылан айах тутан дьэ биэрэр. Дьэ ол кэнниттэн бары кыргыттар, дьахталлар мустаннар бу ситиилэрин туппутунан ыллыы-ыллыы эбэтэр дьэ туойа-туойалар дуу дьэ үөрэ-көтө тиийэннэр бу мастарыгар ыйыыллар. Уонна буоллаҕына дьэ бу баҕа санааларын, көрдөһөллөрүн этэн тураннар бу тэрэппиискэлэрин ыланнар баайаллар. Онтон былыр холобура ити туох сылгы сиэлин ыланнар баайаллар. Аха уонна бу дойду иччититтэн, иһигэйи иэйэхситтэн, анахсыт хотунтан көрдөһөр буоланнар туостан кырыллыбыт кыракый тордуйалары, били туос ыаҕайалары, ынах сылгы бу фигураларын кырыйан бараннар ол ону ыйаллар. Ол аата тугу көрдөһөллөрүй? Ол онтон ыйыллар. Ол аата бу саламабыт чэн бу нуччалыы этэр буоллахына били жертвоприношениеҕа ди улаата айах тутааһыҥҥа биэрэргэ били контакт посредник улаата бу салама устун дьэ бу көтөн тиийэр. Ол иһин холобура араас-араас бөлөх били улуустартан ылан көрдөххө хорохтор ыланнар холобура манныгы ыйыыллар дии хорохтор холобура Бүлүү бөлөх оройуоннарыгар били информатордар этэллэринэн салама биир Сүгэҕэндии сиргэ тиэрдэллэр эбит уонна диагоналлыы маннык үөһэ ыйыыллар. Ол аата сиргэ олохтоох айыы дьоно, орто дойду дьоно көрдөһөр көрдөһүүлэрэ бу салама устун дьэкирилиэс оҥостон үөһэ үрдүкү айыыларга таҕыстын диэн курдук. Онтон билигин холобура билиҥҥи олоххо оннук баар дуо оннук халама холобура сиртэн Оту бу билигин холобура Бүлүү улуустарыгар ол оннук тутталлар. Күн бүгүҥҥэ дылы. Күн бүгүҥҥэ дылы тутталлар ити били олох хаалан хаалбыт буоллаа дии. Онто холобура миэхэ холобура Ньурба улууһугар мин эбээм аах холобура киһини өйдүөхпүттэн дойду иччитигэр анаан басалам айыыллар этилэр. Холобура кинилэр ол оннук буолбакка этэ били бу маннык ааһа ыйааччылар. Ол оннук ааһа. Вот улаата били түөлбэ хас биирдии түөлбэ бэйэтэ арааһа сиэрдээх туомнаах. Улуус улуус эмиэ тустуһунан сиэрдээх туомнаах буолаллар эбит. Сөп онтон былыргы алгыстарга ис хоһоонугар көрдөххө түмүк тылыгар ити дом диэн ити туттуллар дуо туттуллубат бу бүгүҥҥү күҥҥэ эмиэ ыйытыылар урукку туохтарга тутталлар ол гынан баран эмиэ ити Наталья эппитин курдук түөлбэ-түөлбэ атын-атын сирдэр тус-туспа алгыс оҥорор сирдээхтэр туомнаахтар эмиэ тус-туспа. Ханнык эрэ улуустар дом диэн тутталлар, ханнык эрэ улуустар туску, уруй-айхал диэн үөһэ үрдүк айыыларга билим маннык этэннэр көстөллөр диэн өйдөбүллээх. Онтон алгыһын уопсайынан киириилээх. Уонна оттон эмиэ кульминациялаах, уонна түмүгэр ити уруйдаах айхаллаах диэн эмиэ буолар буоллаҕа дии. Уонна оттон сир дойду иччилэригэр көрдөһөөһүн, үһэ үрдүк айыылартан көрдөһөөһүн диэн суолталаах. Бу орто туруу бараан дойду дьонугар-сэргэтигэр үтүө олоҕу аҕаллыннар диэн бу дьаҥ-дьаһах дьалбарыйдын, үтүө санаа үөмэхтэстин диэн ити этэллэр. Уонна оттон аҕыс иилээх-саҕалаах аан ийэ дойдум диэн ити эмиэ этэннэр, холобура, сир түөт өттүгэр сүгүрүйэн бараннар дьэ, син биир эмиэ алгысчыт киһи көрдөһүөхтээх. Бу мин алгыырбын үөһэ айыыларым истиҥ диэн суолталаах. Оччоҕуна кинилэр иһиттэхтэринэ дьэ бу чахчы алгыс иччилэнэн туолар диэн өйдүүбүт бары. Ол аата сир дойду барыта иччилэртэн турар, үөһэ үрдүк айыылар бу киһиэхэ үс куту биэрбиттэр. Ол үс куппутун биһиги холобура хамсатаммыт, ырааһыраммыт, эппит-сииммит, куппут-сүрбүт ыраас буолуохтаах диэн. Онтон бу хаҥа кэрдиис кэмҥэ үктэнэбит, сайыҥҥа кэлэбит дии. Ньукуолунтан саҕалаан дьэ бу сайыҥҥы күөххэ үктэннибит. Бу биһиэхэ саҥа кэм диэн өйдүөхтээхпит. Ол иһин бу саҥа кэмҥэ киирэрбитигэр алгыһынан киирэбит диэн өйдүүбүт. Холобура хаҥа ыал тэриллэригэр эмиэ уруу тэриллэригэр эмиэ алгыс буолар, малааһын оҥоһулуннаҕына, саҥа дьиэ тутулуннаҕына эмиэ алгыс буолар, эбэтэр бу саҥа дьиэ бу хаҥа туга акылаата түһэр иҥин буоллаҕына, ити барыта саҕалааһыннар алгыстарынан бile оҥоһулуннахтарына ордук бу үөһэ үрдүк айыылар үөрэллэр диэн. Ол иһин киниэхэ киһиэхэ үтүөнү биир аҕалаллар. Олохторун ыраастыыллар, кирдэриттэн-хохторуттан босхолоноллор диэн суолталаах. Киргэ туох баар куһаҕан абааһы барыта баар диэн этэллэр. Ол иһин ити дьиэбитин-уоппутун ыраастык тутуохтаахпыт. Тиэргэммитин эмиэ ыраастык тутуохтаахпыт. Бу сайын кэлэригэр биһиги сайыны иэйэхсит ийэ хотуну ыраастык көрсүөхтээхпит диэн өйдөбүлтэн итинник баар буолар холобура. Олох туспа хайылык алгыһа диэн былыргы алгыстар хайдах тыллардаахтарый, оннутун биһи билиҥҥи дьон сүрүннээн ханнык тыллары туттан холобура алҕаныахтаахпытый, атын этиэхтээхпитий алгыһы диэн. Отол алгысчыт киһи бэйэтин буочарыттан тутулуктаах. Тылын Бэйэтэ үөһэ үрдүк айыылартан кэлбит аналытынан бэйэтэ туттарынан саҥалар. Эппитим курдук түөлбэ-түөлбэ алгысчыттар эмиэ тус-туспа майгылаахтар, тус-туспа эмиэ характердаахтар диэбит курдук. Ол иһин онтон ким хайдах хатыырынан, ким хайдах ону чопчу именно маннык буолуохтаах диэн ханна даҕаны суох. Оннук буоллаҕа дии. Ол оннук аһахлыбыра алгыс этэр буоллаххына, эн ол ким эрэ хуруйбутун наизусть үөрэтэн бараҥҥын ону дьэ буолбакка этэ ис сүрэххиттэн туох диэн тыллар тахсалларын киһи итинник этээри гынна били этэргиллы бэйэтэ маннык тахса турар буолар. Холобура ис сүрэххиттэн көрдөһөр, баҕарар буоллаххына бэйэтэ итинник тахсар. Аны дьахтар даҕаны эртэ киһи буолуон сөп буоллаҕа дии. Бу манна сеп, итинни алгысчыттарга ааһа эмиэ бу эр киһи кырдьык буолар сеп алгысчыт. Онтон дьахтары ылан көрөр буоллахха, били төрүүр, ууһуур ааһа, сааһа ааспыт дьахтар холобура кини алгыс этиэхтээх. Ол курдук холобура уруу алгыһа да буоллун дии, эбэтэр эбир ыһыахтар алгыстара да буоллун дии. Син бир төһө кыалларынан бу төрүүр сааһа ааспыт буолуохтаах. Холобура эдэр отуччалаах, эн холобура дьахтар, бу төрүүр ууһуур кыахтаах дьэ тиийэн ол итинник били сүрдээх уустук итинник холобура алгыһы эмиэ оҥорорун, сиэри-туому оҥорорун холобура былыргылар ону көҥүллээбэттэр. Тоҕо диэтэр бэйэбит били дьолун били быһа этэн туспа өйдөбүл буоллаҕа. Дьахтар иэми дьиэччитэ, хара дьиэ хараҥаччыта диэн өйдөбүллээх. Ол иһин били дьахтар дьиэ иһинэн сылдьан дьэ оҕолорун, урууларын аһын-үөлүн, таҥаһын-сабын көрөр истэр. Оттон эр киһи киэҥ халлаан, киэҥ куйаар диэн өйдөбүллэр. Эр киһи булааччы, талааччы, аҕалааччы дьиэҕэ оҥо дурда-хахха, көмүскэл курдук суолталаах. Ол иһин холобура алгыс этэр эр киһи тыла ордук суолталаах, олук киһиэхэ тиийэр диэн этэллэр. Холобура, айыы ойууннара диэннэр оттон бу үрдүк айыыларга уонна айылҕа үтүө санаалаах иччилэригэр аналлаах сиэри-туому олорор буолуохтара диэн, онтон бу айыы ойууннарын холобура эр дьон буолуохтара дии. Сөп. Онтон сайылыкпыт кэмэ ити бу хаҕаланна уонна хаһааҥҥа дылы эбитий? Отой дьиҥэр былыр буоллаҕына бу сайылыкка көһөн таххан бараннар бу дойду иччитигэр аналлаах саламыйаабытын кэнниттэн эбир ыһыахтар диэн ыыталлар. Ол эбэтэр сылгы айыытыгар уонна ынах айыытыгар аналлаах кыракый ыһыахтар. Улаата биир сайылыкка олорор дьон син. Улаата дьөһөгөй айыыга уонна ынахсыт хотуҥҥа аналлаах. Онтон дьэ бу бэс ыйыгар сир-уот барыта силигилээн сиппитин кэнниттэн хатыҥ сэбирдэҕэ улахан собо тылын саҕа буолбутун кэннитгэр саамай дьэ үрдүкү үрүҥ айыыбыт орто дойдуга чугаһыыр кэмигэр дьэ улуу тунах ыһыахтары ыыталлар эбит. Улаата холобура 15 ыйын 15 16 күннэрэ бу Яков Иванович Линдинова материалларыттан ылан көрдөххө. Онтон сорох материаллар этэллэринэн бу сайыҥҥы били күн 21-ис, бэс ыйын 21 күнүгэр холобура уруу били улуу тунах ыһыаҕын ыһаллар эбит. Күн уота били хаамай күүскэ тыгар кэмэ итиннэ түбэһэр ол иһин. Онтон аадьы намыраан кыччаан барар диэн. Ол иһин саамай күүскэ тыган турар кэмигэр бу үөһэ үрдүк айыылар бу күҥҥэ олороллор, ол иһин була иһиргэ түһэннэр дьону кытта алтыһаллар диэн. Күн оройо буоллаҕа Күн оройо диэн ол иһин. Бу эрэ кэмҥэ холобура үөһээ дойдуттан айгыр силик айыы намылҕа суола халлаан илин өттүттэн сиргэ кэлэн түһэр диэн холобура өйдөбүл Бу эрэ кэмнэргэ диэн. Олус даҕаны кылгас даҕаны сайыммытын холобура оннук буоллаҕа дии. Ыһыахха эрэ дылы холобура күммүт уһун. Онтон намыраан барар буоллаҕа дии. Күммүт кылгаан барар, наһаа да кылгас эбит диэн. Ыһыахха дылы. От үлэтэ кэлэр, онтон сир аһа кэлэр, Онтон дьэ балаҕан ыйыттан аҕалаан аны кыстыктарыгар төттөрү төттөрү эмиэ барыта бэйэтэ кыстыкка туспа сиэр. бэлэмнэнээһин буолар. От ыйыттан саҕалаан кыстыкпытыгар кыһыҥҥа бэлэмнэнэн киирэн бардыбыт. Оннук буоллаҕа дии. Сөп, бүгүҥҥү ыалдьыттарым кэлэн наһаа интэриэһинэй кэпсээни кэпсээбиккитигэр алгыһы, оннотон өбүгэлэрбит хайдах олорбуттарын, сиэрдэрин-туомнарын кэпсээбиккитигэр махтанабыт. Сүрдээх элбэх киһи эмиэ саҥаны билбитэ буолуо, туһаммыта буолуо диэн эрэнэбит. Эһиэхэ үлэҕит эрэ даҕаны ситиһиилэри, оннотон өссө даҕаны биһиэхэ кэлэ турарын биһиги кылгас тохтобулга бардыбыт. Махтал. Көрөөччүлэр иккис түһүмэхпит, күндү көрөөччүлэр иккис түһүмэхпит ырыа күнүгэр ананар. Ол курдук бу аҕыйах хонуктаата биһиги ырыа күнүн үөрүүлээхтик бэлиэтээтибит. Ол курдук биһиэхэ студиябытыгар ыалдьыттыыллар Мария Сергеевна Семенова, Домисольки ырыа ансамблын салайааччыта, Саха Республикатын култууратын үтүөлээх үлэһитэ. Уонна кини оҕолоро Ярик Сакварс уонна Амелия Константинова биһиэхэ билигин күөрэгэй ырыаны бэлэх уунуохтара. Кыып-кыра, кыып-кыра кэрэгэ, күрэйэ, күөх оттон күүс ылан, күүс ылан, күһэрэйэр, күһэлэйэр, үрдүккэ, үрдүккэ күһэрэйэр тасаҥын. Дьиэрэй дуу, дьиэрэй дуу, дьиэримни сылдьаҥын, көрэй дуу, көрэй дуу, кэрэһэгэ чыычааҕым, кэрэһэгэй барахсан, кэрэһэгэй чыычааҕым. Наһаа үчүгэй маладьыастар Амелияҕа уонна Ярикка махтал буолуохтун, наһаа үчүгэй күөрэгэй диэн ырыаны ыллаабыккытын ыллаабыккытын иһин бу биһиги бу Сахабыт сирин атын саамай этэргэ дылы убаастанар саамай ааттаах Валерий Ноев ырыата буолар буоллаҕа дии. Мария Сергеевна, үтүө күнүнэн. Бу күн бүгүҥҥэ дылы бу биһи Валерий Ноев ырыаларын истэрбититтэн олус үөрэбит, долгуйабыт. Бу репертуардары оҕолоргор хайдах талаҕыный? Репертуарталар наһаа ыарахан. Саамай ыарахан үлэ репертуарталар. Наһаа өр талабыт, төрөппүттэрим көмөлөһөллөр. Бу ырыаны бу Амелия эбээтэ давай маныллатыха кини предлагайдаабыта. Ону көмөлөһүҥ диибин төрөппүттэрбэр эһиги ханнык үчүгэй ырыалары билэҕитий диэн. Онтон сөбүлээтэхпинэ үөрэтэбин, онтон хоччо тоһох буолла атын ырыата булуохха диэн буолла. Ону дьон бөҕөтө миэхэ хуруйаллар сөп, миэхэ ырыата булан биэр диэн. Ону наһаа ыарахан үлэ диибин. Ыллым даҕаны тас гыннардым да үлэ маны ырыа булан биэрбэппин. Онно бэйэм оҕолорбор кыайан булбаппын диибин. Уруйник диэн быһаараатыыбын. Ону хайдах да отон куолаһын тембрыттан иим буоллаҕа. Оттон оннук бартын. Куола эре тугуттан диапазонуттан, оҕо куолаһа хайдаҕыттан, бу тембрыттан эмиэ оҕо төһө таһымнааҕыттан ыарахан баарыылар бааллар, боростой ырыалар бааллар. Барытын көрөҕүн бу. Мария Сергеевна, бу домисольканы хаһан хаһаҥыттан үлэлэһэҕиний, онотон уопсайынан ырыа эйгэтигэр бэйэн хаһаҥыттан хыстан бу үлэлии хамсыы сылдьаҕыный? Ырыаны оҕо эрдэхпит төһөбүлүүбүн сөп. Вообще кыра сылдьаммын ыллаан тахсар этим. Фортепиано кылааһыгар үөрэммитим, музыкальная школа, ыллаан тахсар этим дьиэбэр. Мин ырыабынан мамам утуйар этэ. Түүн бииргэ иккигэ дылы ыллыыр этим. Харылыы-харылыы хаһыытыы-хаһыытыы ыллыыр этим, мамам утуйаалар этим. Эп, ону ырыаны наһаа сөбүлүүбүн. До сих пор сөбүлүүбүн. Үчүгэй ырыаттан ытыахпын сөп, үчүгэй ырыаттан утуйа оһуохпун сөп, хос-хос истэммин. Онто Домисольки диэн бастаан ансамбль тэрийбитим. Элгээйигэ Домисолька ансамбль элбэх киһи билэҕит. Оннук билэбит, истэбит. Аха, онтон билигин бу куоракка көһөн кэлэн бараммын студиям аатын Домисольки диэн ааттаабытым эмиэ. Домисольки диэн ырыа студията. Ырыа студията. Вокальная студия Марии Семеновой Домисольки диэн ааттыыбын эп. Тоҕо диэтэххэ, өссө Домисольки диэн эмиэ баар үһү. Хос-хос баарбыт быһылаах. Отон ким туох диэн ааттанара көҥүлэ буолла дьону мин ол 30 сыл быһа илдьэ сылдьыбыт ааппын мин биир илдьэ сылдьабын. Мин бу аатынан билэллэр. Мин үлэбин. Сеп ханнык-ханнык оскуолалары кытары үлэлэһэҕиний, эбэтэр олох биирдиилээн оҕолору кытары? Мин ансамбллардаахпын. Араас школаттан бааллар. Набор биллэрбитим. Онон 4-5 саастаах оҕолор диэн ансамбльдаахпын. Үҥкүүрэгэйдэрэ диэн 10 оҕо. Онтон Айталаан диэн бу оҕолорум ити билигин ыллаабыт оҕолор Айталаан сылдьар оҕолор. Бөлөхтөр. Бөлөх. 6-7 саастаахтар. Онтон 10 уонна 12 саастаах кыргыттар бааллар. Онно өссө күһүн эбии өссө набор биллэриэҕим. Уонна уолаттар бааллар. Эмиэ хитчэ жаһаастаах. Түөрт оҕо ансамбльдаахпын. Аха, бары толорулар, ол кыргыттар бар эрэ эбии ылыахтаахпын күһүн. Уонна диэн, уонна диэн киирэн халҕанан бара турбут үһү да. Кыргыттар ансамбльдара бар, Кэрэкэм диэн. Ээ, көрөн. 38 саастарыгар диэри быһылаах аастара. Эдэр оҕолор диэн ааттыыбын ону. Уонна 45 плюс диэн бар. Төрдүн биэһиттэн үөһэ, биэһин биэһигэр диэри кыргыттар бааллар. Почти бэйэм хаам хасты кыргыттарым ансамбльдаахпын. Өссө уолаттара хомуйбут киһи диэн мечтайдыыбын. Эдэр уолаттара эмиэ отуччалааҕыйын уолаттара. Баҕалаах киһи ол элбэх буоллаҕа дии. Отон миэхэ ыллыы кэлэллэр хэпыанна уонна хайыллар. Халлан куотаҥ алаллар. Потому что все очень серьезно диэби курдук. Колоска араарабын, муторный, скучный бай үлэ ба. Били бу туох был айсберг үрдэ бу манна сыана атахханылыыр. Онто айсберганнан наһаа элбэх үлэлээх. Үлэлээх. Ити кыра оҕолору ити Амелиялаах Ярик куоласка арахсаналлаатылар. Куоласка арахсаллар уонна туталлар. Ярик ити араарар уонна куолаһы тутар дии кып-кырачаан оҕо. Ити мин буолла итиннэ маньяк диэбиккэ дылы куоласка араарар элбэх куоласка ыллатар ото били маньякпын оҕор дэхпиттин. Наһаа элбэх бүлүүбүн элбэх куолаһынан ыллыр эп многоголосияны. Бу күөх экраҥҥа дьарык түгэннэриттэн видеолары көрөбүт. Буолан ансамбль. Бу устуудьуйа бэйэн студент ханна баар эбитэр оскуолаҕа бэйэтигэр оҥоробун. Куортамнаан олоробун. Наһаа баҕарабын манны бэйэм үчүгэй киэҥ-куоҥ хостануохпун баҕарабын эрээри били удобная суох соседкабын хэп. Кин оскуолаларга үлэлээн көрдүм эмиэ хочу батик поддержкалааннар ти саха гимназиялара гин хос биэрбиттэрэ хэп. Ону наһаа айдааннаах, наһаа били оҕо бөҕөтө кэлэр барар. Мэһэйдэтэҕин. Мэһэйдэтэбин даҕаны миигиттэн да мэһэйдэтэллэр быһылаах. Ол иһинчэ бу чуумпу баайы хос автовокзалы нер Тиит Арыы диэн торговый центрга хос арендалаабытым. Ыарахан, конечно, аренда. Центрга арендалыыр. Төһө түргэнник оҕо үөрэнэри бу дьэ этэргэ дылы биһи оҕолорбут били сахалыы да саҥарарбыт Оотой. Аҕыйаата дии. Сахалыы саҥарар да ыарахан. Били урукку оҕолору кытта үлэлиир курдук буолбатах. Хаамай элбэх үлэ хаты билити хахалыы хаҥабытыгар. Ол дорҕооннор аһаҥардаһатаан, биһиги дьарыкпыт улахан аҥаарабын текст үөрэтэргэ барар. Төһө түргэнник ылыналларый бу ырыаны, оны куолаһар аарыгын оҕолор? Хас састарыттан? Оҕолор бу айталааннарым быйыл отой үчүгэй буоллулар иккис сылларыгар. Ол гынан баран отой уверенно, отой маннык туох результат үһүс төрдүс сылга кэлэр. Сразу бастакы сылгар таш кынныҥдаан результат кэлбэт. Олох тулуурдаах үлэ наада эбит. Өр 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 баҕай үлэлиигин. Ону хорох били маннык оскуолалар былырыын айыы кыһатыгар үлэлии сылдьыбытым дии. Онно аҕыйаҕы үлэлээбитим кэннэ ансамблын ханна баарый дии-дии маннык ирдээбиттэрэ. Олобор аҕыйах баайы кэминэн оннук баар буолан албат ээ. Өр хаста сыл үлэлээтэххинэ кэлэр таһым. Уонна үчүгэй маннык ансамбль. Наһаа үчүгэй. Сөп. Биһи буоллаана бүгүҥҥү биэриибитигэр Ньурба өссө кэпсэтиигэ төннүөхпүт бириэмэ ордуннаҕына Мария Сергеевналыын биһиги билигин Ньурба Малдьаҕарыгар Чуораанчык уһуйаан оҕолоро биһини кэтэһэн олороллор быһа эпииргэ тахсаары Мария Викторовна уонна Ольга Семеновна салайааччылар, уһуйаан салайааччыта уонна музыкальнай салайааччы оҕолорунаан кэтэһэн олороллор. Холбонобут. Баһаалта хаҥарын Мария Викторовна. Эфиргэ бааргыт. Кытааччылара, кыттыылаахтара уонна барыгытын Сахабыт сиригэр самаан Инэн ыраах Ньурба Малдьаҕар Оскуола иннинээҕи оҕо тэрилтэтэ биһиги 65 сыл анараа өттүттэн күн бүгүнүгэр диэри араас элбэх талааннаах, үлэһиттэрдээх, нэһилиэкпит кэлэр инники кэскилин бары чаҕылхай талааннаах оҕолору иитиигэ үлэлээн тиийэн Аныгы үйэ хардыытын батыһан өйө-санаата, айар дьоҕура толору сайдарыгар биһиги детсааппытыгар билиҥҥи үйэҕэ сөптөөх эйгэни үлэлиибит. Аҕа аныгы үйэ хардыытын батыһан тэбис-тэҥҥэ бу оҕолоро туһугар биһиги бу анал программа үлэлиирбит таһынан бу эбии үөрэхтээһини ол чорботон болҕомтобутун ууран үлэлиибит. Ол оҕо бары сайдарыгар араас бырайыактар уонна техникаҕа эбии үөрэхтээһиҥҥэ программа Билигин отто кэм элбэх оҕону нууччалыы саҥарара ол гынан баран төрөөбүт тылын таһынан нууччалыы саҥарар уонна өйдүүр буоллаҕына ол саныыбын. Холобура, биһиги оҕолорбут икки тылынан саҥара үөрэнэр. Бу робототехника федеральный этап араас номинация кыайыылаахтара буолбуттар. Уонна бу былырыын сайын Южнай Кореяҕа аан биир кыһыл уонна үрүҥ көмүс мэтээл илдьэ кэлэн үөрүүбүт өстө. Ол эрэн хас биирдии саха оҕото төрөөбүт тылын тутпакка, саха саҥарарыттан тутта үөрэнэр ылсан үлэлиибит. Эбии үөрэхтээһиҥҥэ уонна маны таһынан эрэ эйгэ ыллыгынан диэн куруһуок. Манна оҕолор фольклорга, Билигин бу музыкальнай салайааччыбыт Ольга Семеновна Ушканова бэйэтин билсиҥ. Үтүөнэн. Мин 32 сыл иитээччинэн үлэлээбитим үһүс сылбын музыкальнай салайааччынан үлэлиибин. Оҕо ис кыаҕын арыйан түмэттэригэр болҕомтобун ууран кэллим. Ол курдук 2006 сылтан театр куруһуогун, 2008 сылтан фольклор уонна ырыа куруһуогун тэрийэн үлэлэттим. Кэрэ эйгэ ыллыгынан ааттаан кэлбэттаабыт. Куруһуокка дьарыктаммыт оҕолорбут өйгө тутара, толкуйдуур дьоҕурдара, саҥа тылларын сайдыыта саппааһа элбиир. Олоҥхону оонньуу быһыытынан үөрэттэххэ оҕолорго ордук тиийиэ, ордук түргэнник ылыналлар уонна уус-уран тыллары тыллардар. Оройуоҥҥа ыытыллыбыт араас таһымнаах күрэхтэргэ ситиһиилээхтик кыттар. Ол курдук театр күрэҕэр 10 төгүл гран-при буолбуппут уонна 10 төгүл бастыҥ оруол аатын ылбыппыт. Олоҥхоҕо оройуоҥҥа икки төгүл ыытыллыбытыгар икки төгүл кыайыылаах буолбуппут. Бу куруһуокка дьарыктаммыт оҕолорум билигин республика араас муннуктарынан үлэлии-хамсыы сылдьаллар. Ол да буоллар үөрэммит ырыаларын, тойуктарын тута сылдьаллар. Республика оройуоннай күрэхтэргэ үрдүк таһымнаахтык кытталларыттан үөрэбин. Бу барыгытын самаан сайын салаллан кэлбитинэн, Улуу Кыайыы 80 сылынан итиитик истиҥник эҕэрдэлиибин уонна оҕолорум ырыалар бэлэхтиэхтэрэ. Наһаа үчүгэй. Аха. Күндү көрөөччүлэр биһиэхэ Ньурба улууһун Малдьаҕар нэһилиэгиттэн Чуораанчык уһуйааннар ыалдьыттаатылар. Сибээс куһаҕан да буоллар ырыаларын тойуктарын, оннуттан уһуйааннааҕы олохторун-дьаһахтарын сахалыы иитии туһунан үгүһү биллибит. Мария Сергеевнаҕа көһүөххэ, оннуттан бэйэн түмүккэ баҕа санааҕын төрөппүттэргэ даҕаны, оҕолоргор даҕаны туга диэн этэй? Ырыа күнүнэн передача дии, ыҥырдыгыччы, махтанабын ыҥырбыккытыгар онно ырыаны таптааҥ, ыллааҥ, ыллыы сылдьар туох куһааннах буолуой? Онно төрөппүттэр оҕолоргутун кытаатан хахалы тылларынан тылларын умуннарымаҥ, барыта нуучалыы эйгэ буолан хаалла. Онно ол иһин оҕо хахалыы хаҥарарыгар дьиэтэ эрэ, дьиэ кэргэн эрэ. Онтон атын туох даҕаны выход суох. Нуучалыы хахалы буккуйдубут эрэ да. Онтон атын способ суох. Дьиэ кэргэҥҥэр эрэ хахалыы үөрэтэҕин, онно үөрэппэтигиттэ бүттэ. Эһиги оҕоҕутун ким да хахалыы тылга үөрэппэт. Өссө сахалыы үөрэтээри эйиэхэ аҕалбаттары аҕалаллар. Миэхэ кэлэн сахалыы хаҥараллар. Бу ити ыллаабыт оҕолорум сахалыы хаҥара эрэллэр. Өйдүүллэр игин ону уже биһи хахаларбыт сахалыы билиэхтээхпит диэннэр үөрэтэллэр. Ырыаннан эмиэ сахалыы эйгэҕэ эмиэ сыттабыт. Мария Сергеевна бүгүҥҥү биэриигэ ыалдьыттаабыккар махтанабыт. Өссө да биһи студиябыт ыалдьыта буола турар. Күндү көрөөччүлэр, биһиги эмиэ кылгас тохтобулга бардыбыт. Ол кэнниттэн балетная оскуола үбүлүөйдээх сынан көрсүөхпүт. үчүгэй Чипполина үҥкүүнү толордо Зарина Архипова, Аксения уонна Наталья Посельскаялар ааттарынан Дьокуускайдааҕы балет оскуолатын биир биэс кылааһын үөрэнээччитэ. Махтал буоллун Заринаҕа. Дьэ, ол курдук үһүс түһүмэҕим ыалдьыттара Ксения уонна Наталья Посельскаяларын ааттарынан Дьокуускайдааҕы балет оскуолата. Оскуола быйыл төрүттэммитэ 30 сылын туолуохтаах. Дьэ, ыалдьыттарбын билиһиннэрэбин. Дария Дмитриева, Аксения уонна Наталья Посельскаялар ааттарынан Дьокуускайдааҕы балетнай оскуола дириэктэрэ, Ренат Хон, Саха Республикатын үтүөлээх артыыһа, Дмитрий Кононович Сивцев Суорун Омоллоон аатынан Судаарыстыбаннай опера уонна балет театрын солиһа, Василий Эверстов, Саха Республикатын культуратын туйгуна, Сергей Зверев Кыыл Уола аатынан Национальнай үҥкүү театрын солиһа уонна Айтал Малдагулов, Аксения уонна Наталья Посельскаялар ааттарынан Дьокуускайдааҕы балет оскуолатын иккис курсун астыҥ устудьуона. Аха, күндү ыалдьыттар, дьэ, оскуола төрүттэниитин туһунан ахтан санаан ааһыаххайын, онно күн бүгүн хайдах үлэлии-хамсыы олороруй, пожалуйста. Бастаан бу үҥкүүлээбит кыз туһунан кэпсиэхпин баҕарабын. Зарина Архипова кини буоллаҕына ити эттигит би бастакы онно бэһис диэн ди ити оскуоланан бэһис класс үөрэнээччитэ. Онтон буолана балетка бастакы класс диэн буолар. Ол аата биһиэхэ төрдүс класса бүтэрбит оҕолор киирэллэр. Онно первый, пятый диэн ааттаналар класс. Ээ, ол иһин ити дьиктиргээбитим ээ. Биир, Дроп, дроп биэс. Онтон второй, шестой, оннук биэс сыл үөрэнэннэр тохсус класса бүтэрэллэр. Онтон тохсус кылааһы бүтэрэннэр, ОГЭ туттараннар, балетнай уроктары экзамен туттараннар игин дьэ онтон үс сыл студент буолаллар. Студенныыллар. Уонна оччоҕуна колледжка аҕыс сыл үөрэнэллэр. Ол иннинэ өссө түөрт сыл подготовительное отделение үөрэнэллэр. Как раз ол иһин бу Зарина кылааһа былырыын төрдүс кылааһы бүтэрэн, подготовительное отделение бүтэрэн, бу быйыл колледжка киирбиттэрэ. Кини буоллаҕына туоха посельские чтения диэн биһиэхэ НПК баар. Ол онно кыттыыны ылан кыайбыта. Онтон инникигэ хардыыга диэн күрэххэ кини иккис миэстэ буолан, экспертная комиссия Москваҕа ыытыахха диэн булла. Онно баран кини «Первые шаги в науку» диэн күрэххэ бастакы миэстэ буолан бу саас бу соторутааҕыта баран кэлэн кыттыыны ылан, аны темата диэн интэриэһинэй балетнай маннык атах туһунан, подъем туһунан исследование. Аны дьиктиргээбиттэр, соһуйбуттар уонна именно маннык теоретическай чааһа олох олус үчүгэй диэн хайхаабыттар этэ. Чинчийэр үлэ буоллаҕа. Чинчийэр үлэ. Сүрдээх интэриэһинэй теманы талбыт. Ол иһин оҕолорбут үҥкүүлүүллэр, онно ону тэҥэ өссө науканан дьарыктаналлар. Онтон ити бу кыратык хайаатым, кэпсээтим. Биһиги оскуолабыт төрүттэммитэ 30 сыл. Ыам ыйын 30 күнүгэр 1995 сыллаахха маҥнайгы президент Михаил Ильич Николаев укааһынан аһыллыбыта. Уже 30 сыл ааспыт. Наталья Семеновна Посельская, бастакы дириэктэрбит, художественный руководительбит, кини учуутал. Биһиги учууталлары кини үөрэттэҕэ дии. Кадры кини бэлэмнээтэҕэ дии. Кини бэлэмнээтэҕэ дии учууталлары. Наһаа үчүгэй коллектив тэрийэн, театр оперы балет аттыгар Дьокуускай куорат центрыгар икки наһаа үчүгэй дьиэ туттаран, дьигинэ бастаан атын тэйиччи, ити высшая школа музыки курдук тэйиччи тутаары гыммыттар эбит. Ону Михаил Наталья Семеновна олох театрга олорбут спектакльларга кытталлар. Ону олох табыгаһа суох буолуо иһин центрга буолуохтаах диэн туруорсан, үлэ бөҕөнү көссөн. Бүгүн бу мунньах буолла. Юбилейный. Аны Андрей Исаевич Борисов эппитин курдук эккирэтэн турунан Наталья Семеновна хайдах курдук кыһанан бу оскуоланы, биһи оскуолабытын хайдах курдук аһыллыбытын ахтан ааспыта. Уонна өссө этэргэ дылы кини ийэтэ Аксинья Васильевна Посельская. Былырыын кини 100 сааһын ылбыппыт биһи сылы быһа. Ону ахсынньы 24 күнүгэр 100 сааһын туолбута. Ону ылбыппыт. Ахсынньы ыйга төрөөн кини Ахсынньы диэн ааттаах Аксинья. Аны Наталья Семеновна уонна Аксинья Васильевна кинилэр олох балетнай школаны эрэ буолбакка, Саха сиригэр хореографическое образованиены тэрийбит кинилэр. Аксинья Васильевна буоллаҕына эпэдэр үсүн балетка үҥкүүлүү сылдьан, кини ол аҕана бастаан ити «Дыши два» тэриллибитэ. Онно хореография учууталынан тэҥҥэ театрга үҥкүүлүү-үҥкүүлүү хореография учууталынан үлэлии сылдьыбыт. Ол онно оҕолору талан группа аһан хореографическое отделение класс аһан дьарыктыырыгар Аксинья Васильевна Саха сирин бастакы балерината. Онтон ол талан ылбыт кыра кырачаан кыргыттартан биирдэстэрэ Евдокия Александровна Степанова. Ону дьарыктаан баран талан сүүмэрдээн Ленинградка хореографическай училищеҕа ыытар. Ол туһунан Евдокия Александровна Степанова наһаа үчүгэйдик ахтыыга хоруйар. Хайдах курдук Аксинья Васильевна кыраһыабайа, муж маҕана, наһаа үчүгэй киниттэн наһаа үчүгэй ыт ыт кэлэ ыт кэлэр этэ диир. Ол аата духуу ытай быһыла. Кини буоланы Бүлүүттэн кэллэҕэ диэбитэ кийэ ону кыра кыыс дьигинэ фортепианоҕа дьарыктана кэлбит. Ону аха бу наһаа үчүгэй кыраһыабай дьахтар миигин талан талара буол даже туохха талалларын билбэт эбит. Талан кини миигин талара буол наһаа үчүгэй буолуота диэн хайаабыт. Ол онтон Аксинья Васильевна өссө культпросвет училищеҕа хореографическое отделение аһар. Куль театрга репетитордыыр, ол иһин туох баар эти образовательнай маннык процессы, системаны барытын кини олохтуур. Культпросветка хореографическое отделение аһаан бэйэтэ учууталлаан, учууталлары ыҥыртаан. Уонна кини үөрэнээччи олох баһаамнар. Кэлин бу билигин Саха сирэ элбэх бай коллектив иҥ баар дии. Ол барыта кини үөрэнээччилэрэ, кини үөрэнээччилэрин үөрэнээччилэрэ. Онтон өссө баҕа санаалааҕа эбитэ буолуо дии кини балетнай училище аһыллара буолуо диэн кини Москваҕа үөрэммитэ. Онно Ленинградка эмиэ Аксинья Васильевна онно кини баҕа санаатын Наталья Семеновна толорор. Кыыһа. Кыыһа толорор. Кыыһа толорор. Аха. Училище аһар, ол аһан Республиканское хореографическое училище. Билигин буоллаана ити икки улуу дьахтар, икки улуу балериналар Аксинья уонна Наталья Посельская ааттарын биһи долгуйа сүгэбит оскуолабыт. Сүгэ ийэлээх кыыс аатын. 100 оҕо үөрэнэр 16 улуустан. 16-18 син улуустан буолааччы. Элбэх. Биһон миэстэлээх интернаттаахпыт. Ону оҕолор интернакка олороллор. Кыһын тымныыга даже куоракка гынан баран олороллор эрээри тэйиччи олорор оҕолор эмиэ киирэллэр. Кит 60 чэгин буолабыт. Аха. Сахабыт сирин араас улуустартан, соҕуруу да улуустар бааллар, хотугу да улуустар бааллар, элбэх бааҕа улуустартан оҕолору сылы быһа талабыт. Кыһын буолун, сайын буолун оскуолалары кэрийэбит, образовательная экспедиция тэрийэбит, оҕолору дьэ сүүмэрдээн таламмыт ылан үөрэтэбит. Уонна Наталья Семеновна эмиэ олох эрдэ вперед көрөр эбит кини. Инникини. Инникини олох быһа көрөр эбит. Ол иһин Саха сиригэр аһуоба, онно тем более балетка оҕолору кыра дьахтартан дьарыктыахха наада диэн. Хореографическай училищеларга ти бэһис класстан ылабыт ти. Онтон ол иннинэ подготовка наада диэн. Билим буолана үс саастаахтартан дьарыктыыбыт ти. Үс саастаах оҕолортон студия балеринка диэҥҥэ дьарыктыыбыт. Онтон подготовительное отделениеҕа киирэллэр бастакы класстан. Дьэ ол кэнниттэн колледжка. Ону кини ол олох хайаан даҕаны бу биһис тем более Саха сиригэр тымныы маннык быччыҥнарбыт күүрэн хаалар, мастыйан хаалабыт, тоҕон хаалабыт. Ол эрдэттэн дьарыктаныахха диэн кини эмиэ маннык чинчийбитэ. Ол үлэтэ билигин да бара турар. Учууталларбыт СВФУ, мединститутун кытта үлэлэһэбит. Эмиэ чинчийии үлэлэрэ бара турар маннык туох диэн физиологияҕа. Биһи бу хоту ытар улуус сиргэ олорор дьон дьон-сэргэ олох атын буоллахпыт физиология. Ол иһин кини Наталья Семеновна кандидат педагогических наук именно ол ону Ээ, чинчийэн. Чинчийэн, аха. Наһаа үчүгэй. Аха. Тылы улаттарбытыгар биэрэххэ. Аха. Ренат Ивановичка. Хас сыллаахтан балетнай оскуолаҕа кэлэн үөрэммиккиний? Баһаалыста. Онтон мин буллаҕына кыра эрдэхпиттэн дьиҥинэн үҥкүү диэҥҥэ тэйиччи оҕус киһи этим. Кыра эрдэхпиттэн наар ырыанан дьарыктаммыт киһи. Десаппыттан быһа ити оскуола хореографическай училищеҕа киириэхпэр дылы наар ыллыы сылдьыбыт киһибин. Онтон арай биирдэ тоҕон 5 сыллаах уолу ийэм ыҥыран ылла. Маннык оччолорго илдьит дуу ким эрэ диэн хаһыат баар. Онно сүбаатык маннык набор буолар диэн маннык биллэрии баар эбит. Ону ааҕан баран Кэлэр эрэ бу манна барыахха маҕарахан да манна сүба таас оскуола үөрэнэ куоракка киирэҕин. Аны мин куорат диэни кыра киһи куорат диэн эрэ истэн баран буолла. Ити ханнык улуустан? Небоскребтары көрө курдук. Ол үһүс кылааһы бүтэрэн бар. Ханнык улуустан? Чурапчы Чыаппарата. Ээ, аха. Онтон сөбүлэһэн хараазы. Ол балет эрэ диэни билбэккэ сылдьан просто куораты эрэ көрө киирбит киһи диэн. Но ол тоҕон 5 сыллаах бастаан бастааҥҥы комиссияҕа киирэн көрдөрбүппүт. Миигин дааннайбын көрбүттэрэ. Онно ол Наталья Семеновна бэйэтэ көрбүтэ, оччолорго ити отделение баар этэ дии музыкальнай училищеҕа баран онно көрдөрбүппүт. Онтон өссө кэлээрин диэбиттэрэ, онно өссө күһүн кэлбиппит, тоҕон алтаалаах өссө кэлбиппит. Онно уже Зинаида Николаевна Попова Хахырин үтүөлэ артыһа көрбүтэ. Онно оттон аҕабар уже араас эппиттэр этэ. Дьэ ылабыт уолгутун уже тэринэн кэлиэххитин сөп диэн. Аны кэлэн уже киирбитим. Оттон бастакы киирбиппэр буоллаҕына Аан маҥнайгы биһиги учууталбыт кэргэнниилэр Афанасьевич Галина Васильевна уонна Афанасьевич Сергей Викторович ылбыттара. Кинилэр оттон этэргэ дылы балет основатын биһиэхэ кинилэр биэрэн турардаахтар. Олох тугу да билбэт оҕолорго, дэриэбинэттэн кэлбит тыа уолаттарга биһиэхэ биэрэн тураллар. Аны онон сибээстээн кинилэргэ махталым муҥура суох. Онтон үрдүкү кылааска уже народ Саха сирин народнай артыыһа Дмитрий Николаевич Дмитриев бу Дарья Ивановна кэргэнэ биһитини ылбыта уонна биһитини же выпустаабыта. Онтон бу театрга үлэлии киирэммин уже 2 тыһыынча түөккэ бүтэрэбин. 2 тыһыынча түөккэ бүтэрэммин театрга билиҥҥээҥҥэ дылы 21 сылым буолла үлээбитим онно. Онно онно үлэлии сылдьаммын 2015 сылга дьэ хайдах эрэ испэр хайааммын үлэлээн көрөрүм дуу, бэйэм учууталлаан көрөрүм дуу диэммин учууталлыы киирбитим. Бүтэрбит дьиэтэ оскуолабар. Онно бастакы выпускым 2018 сыллаахха үс уолу выпустаабытым. Онтойдорум ситиһилээхтик үлэлии сылдьаллар. Биир уолум Самара куоракка үлэлии сылдьар, ситиһилээхтик солистыы сылдьар. Биир уолум буллаҕына бу Вася коллегата Павлов Коля Сергей Зверев кулуотун аатынан үҥкүү театрыгар Павлов Коля диэн уол үлэлии сылдьар. Уонна биир уолум Юра Максимов диэн бэйэбин кытары театрга билигин үөрэнээччим бэйэм коллегам буола сылдьар. Онтон буллаҕына 2 тыһыынча 23 сыллаахха иккис выпускум буолар. Онно алта уолу выпустаабытым. Олортон биэс уоллара үлэлии сылдьаллар эмиэ бу үҥкүү эйгэтигэр. Онно оттон бастатан туран Ваня Одинцов диэн билигин туохха Екатеринбург куоракка үлэлии сылдьар эмиэ Государственный театр оперы и балета. Онно кини кыайыыта-хотуута диэн элбэх. 2 тыһыынча хаска этэй ити конкурска бара сылдьыппыт. 2 тыһыынча 22-гэ. 22-гэ иккис курска сырыттаҕына Большой театрга баран международный московский конкурс самый били улахан конкурска баран лауреат буолбута. Получается, бу биһи оскуолабытыттан аам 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 бастакы медаль ылар онтон кини. Ол иннинэ Саха сириттэн именно. Онно дьэ абытайдаах киһи Этэргэ дылы били Ээ, бэйэтэ эмиэ. Үөрэнээччигин били көрөггөр ытыһын иччэйэн тугун барыты долгуйан олох салбыры тураҕын оннук. Лучше бэйэбитин күлээппит буоллар диибит. Оннук курдук. Лучше бэйэни күлүгүттээх долгуйар эбиккин. Үөрэнээччин көрөггүн. Аха. Онтон буллаҕына биир икки уолум буллаҕына Республика Удмуртия город Ижевск үлэлии сылдьаллар. Икки уол. Ити выпустан. Уонна икки уолум була эмиэ билигин театрга бэйэбин кытары коллега буола сылдьаллар. Олото олотор олох туспа үөрэнэллэр буоллаҕа дии. Кыргыттан атын. Кыыс кыргыттар туспа, уолаттар туспа. Оннук быраабыла. Это ол классический танец основной предмет. Ол онно. Онтон народно-сценический диэҥҥэ актерское мастерство, дуэтно-классический диэҥҥэ дьонно бииргэ. Историко-бытовой иннигэ бииргэ үөрэтэбит. Эп, салгыы тылы Василийга биэрэххэ. Василий биһиэхэ эмиэ ыалдьытты кэлэ сылдьыбыта, бу соторутааҕыта муус устарыйга сольнай кэнсиэр буолбута. Чүдүк аспыт. Хайдах аастай кэнсиэр ол туһунан? Үчүгэй баадык ааспыта, эрэмниппит курдук хайдах туохтаабыт баҕарбыппытын курдук барыта тэҥҥэ ааспыта. Наһаа үчүгэй. Сөп, онтон бу эдэр көлүөнэ уонна бу выпускниктар тустарынан бэйэн санааҕын. Биһи театр театрбытыгар 1997 сыллаахха ити Наталья Семеновна Посельская уонна оччотооҕу директорбыт Александр Иванович уонна художественный руководитель Геннадий Баишев кэпсэтиилэринэн, үлэлэринэн буоллаҕына туох народное отделение арыйбыттар. Специально бу театр танца диэҥҥэ Онно ол 2002 сылга бүтэрэллэр. Олортон буоллаҕына заслуженный артист Владислав Попов уонна Изабелла Егорова. Онно даҕаны атыттар бааллар, личи культуралар. Анна Попова, Ульяна Едеева, Мария Заболоцкая. Билиҥҥээҥҥэ дылы биһиги театрдары үлэлии дьаллар. Оннуттан үксүн биһиэхэ буоллаҕына ити балетнай школаттан эмиэ сүрүннээн элбэх оҕо үөрэнэр. Эй, үөрэнэр, үлэлиир. Холобур, выпускниктар ханы баар театрга барыахтарын сөп буоллаҕа дии. По России, даже по за рубежом барыахтарын. Россия атын куораттарыгар үлэлииллэр, атын дойдуларга үлэлииллэр. Бу бүгүн Светлана Прокопьевна эппитэ мунньахха театр танца 30 артыыстан 22 артыыс биһиэннэрэ үһү, биһи выпускниктарбыт. Онтон опернай театр артыыстара бүтүнү 100% биһи, биһи выпускниктарбыт. Наһаа үчүгэй истэргэ холобура ол ата бэлэмнэнии үлэтэ олох этэргэ тыла качественнай. Онно өссө биһи не бүтэрэллэригэр артист балет эрэ буолбакка өссө преподаватель диэн идэни ылаллар дьэ. Ол иһин өссө туохтарга үлэлииллэр, оҕолорго үҥкүүнү үөрэтэллэр игин. Быйыл как раз народный класс ылабыт дьэ. Сентябтан 10 уолу, 10 кыыһы ылабыт. Ол аата аҕыс сыл үөрэммэттэр, кини 5 сыл үөрэнэллэр. Ону 1 сентябтан народный класс, народное отделение сүргүтэбит. Ол онно хэттис классы бу быйыл түмүктүүр оҕолору. Ол аата ахсыс класс үөрэ ахсыс класска биһиэхэ киирэллэр. Первый, восьмой буолаллар. Ахсыс класска үөрэнэллэр, тохсуска үөрэнэллэр, онтон үс сыл студенныыллар. Оны бес сылынан именно народ, народный үҥкүү артыстара буолаллар. Артыстара буолаллар буоллаҕа дии. Уонна именно сахалыы, аха иһиригэр олорор омуктар үҥкүүлэрин сайыннараллар. Наһаа үчүгэй, онтон уоннаттан хаамай эдэр үҥкүүһүппүтүгэр Айталга тылы биэриэххэ. Бэйэн хас сааскыттан оскуолаҕа үөрэнэҕиний, ханнык улуустан сылдьаҕыный, онуттан бэйэн баҕа санаан да буоллун, холобура бу үҥкүү мин олоҕум суолтата буолуо диэн бэйэн билэр этин доо диэн. Мин чиэһин эттэххэ, кыра сылдьан сырыттахпа, Мэҥэ Хаҥалас улууһуттан Павловскай нэһилиэгигэр 2015 сылга табаарыспынаан бу куоракка киирэн балетнай оскуолаҕа туттарсыбыппыт. Онно туттарсарбар куорат инньэн тугун билбэт этим. Даже город тугун билбэт. Ол иннинэн күлүүр боллаан дии Павловскай. Ол иннинэн хоо тустар. Тустар этиннэ. Тустар. Олох спортивнай дии. Аха, онтон үҥкүүгэ. Аха, ону хайдах эмискэ баҕайы аннык ханаан туттарыстыгыт? Ол биир киэһэлик мамам подруга да кэпсээбит этэ. Ээ. Истэммит. Ийэ. Аха. Оннук ээ. Холобура төрөппүт сүрдээх улахан суолталаах дии. Холобура өйүгэр буоллаҕа дии. Холобура ким биир кини көрөр буоллаҕа дии. Төрөппүттэр аҕалаллар, онтон оҕолор буолан бастаан даже билбэттэр. Бу куоракка киирээри көрөөрү, куораты көрөөрү кэлбит Ренат, Айтал буоллаҕына куорат даже диэн тугун билбэт эбит. Онтон кэлэн бараннар аҕыйах кэм үөрэнэн баран дьэ сөбүлүүллэр. Уонна балет Балеттан атыны ылыммат, балетын хаастынар буолалар, онно олох үөрэниэхтэрин баҕараллар. Оннук ти. Аха. Наһаа үчүгэй биэхэ бу видеоны баһаалыста көрүөҕүн диэн ыҥыраллар режиссердар наһаа үчүгэй бу училище, оскуола олоҕуттан бу общежитие, наһаа үчүгэй общежитие, ону таһынан бу театрга бэйэлэрин бу айымньылаах үлэлэрин көрөбүт. 17 выпуск буолла 214 специалист. Ону үлэлии хамсыы, уу, наһаа үчүгэй олох. Элбэх күрэхтэһиилэргэ кыттабыт, истэргэ курдук. Оннук. Оҕолорбут лауреат, призер. Сыл ахсын ыытыллар күрэхтэргэ барытыгар кыттар буоллун. Россия да буоллун, аан дойду да буоллун. Ол көрөргө олох бу үрдүкү искусство диэх курдук дии. Эчи кыраһыабайдарын, үчүгэйдэрин. Бу оҕолортон аха. Биир нэдиэлэнэн отут чыһылаҕа именно тэрит указ тахсыбыт күнүгэр отут сааспытын туолар күммүтүгэр опернай театрга гала-концерт буолар юбилейный. Үчүгэй концерты бэлэмнии сылдьабыт, долгуйа, онно өссө выпускниктарбыт эмиэ кыттыыны ылаллар. Атын куораттартан, Саха сирин театрдарыттан, игин улахан концерт бэлэмнии сылдьабыт, ол иһин барыгытын ыҥырабыт. Аха, үчүгэй сөп. Отон өссө Айталга вопрос биэриэхпин баҕарабын. Аха, общежитие олоҕо хайдаҕый, хас буолан олороҕутуй? Общагаҕа мин иккис класстан киирбитим. Олорбутум уже тоҕус сыл буолла. Общагабыт ынырык ыраас, үчүгэй. Биһи бары ол общага улааппыт. Бары онно улааппыт оҕолор. Араас онно киирбит. Ренат кэлэригэр буолана как раз хаҥарды хабыс саҥа хабыс саҥа ужаһа учебный корпус эмиэ хабыс саҥа этэ. Онтон интернакка олох хубу хабыс саҥа тутуллубут туохха киирбитин дии интернакка. Мебелэ туга барыта хабыт чаҕын. Бу билигин же оннук курдук ыпырас бэрээдэк интернаппыт сэбиэдиссэй Екатерина Макаровна Аммосова оҕолорбутун олох эбээ курдук көрөр. Үчүгэйдик. Онтон бу үбүлүөйдээх тэрээһини хайдах бэлиэтээри сылдьаҕытый? Өссө сиһилии көрөөччүлэргэ өйдөтөн концерттэр ханна буолуохтарай, ону то бу ааттаах-суоллаах бу ийэлии кыыс ааттарын үйэтитиигэ өссө туох үлэ барыаҕай? Вестник диэн журнал лаахпыт Наталья Семеновна тэрийбитэ. Ол вестникпыт, юбилейный вестникпыт таҕыста. Буруолу сылдьар журнал. Онно училище олоҕун туһунан кэпсиибит. Онон да история хаалар буоллаҕа ити. Онно воспитательная, учебная, научная разделлары үлэбитин кэпсиибит творческое. Фото, наһаа үчүгэй фотоальбом оҥордубут Новосибирскайтан айаннаан иһэр Александр Назаров диэн биллиилээх фотограф. Кини училище тэриллиэҕиттэн биһиэхэ үлэлиир. Отон кэлэн үлэлиир, онтон билигин эмиэ бу кыһыны быһа үлэлээн архивнай хаартыскалара ынырык элбэх. Наһаа үчүгэй кыраһыабай фотоальбом кэлиэхтээх бу айаннаан иһэр. Уонна туох кэнсиэр, бу то кэнсиэрбит дьэ отут чыһылаҕа киэһэ алтан аартан буолар. Онно балет, классическай да балет баар, народнай да үҥкүүлэр баар буолуохтара, современнай даҕаны. Москваттан выпускницабыт Ангелина Сивцева кэлиэ, Екатеринбургтан Иван Одинцов кэлиэ, опернай театртан Юлия Мярина, Павел Необутов. Балетный труппабыт бу сүүрбэ алтыс чыһылаҕа уже көтөөрү репетициялар сылдьаллар билигин. Сияющий камень. Ага, золотой маскаҕа бараары аны биһи долгуйа эрэнэ күүтэбит. Хүрбэх ахсыска Москваҕа көлүөхтээхтэр, онтон өссө дальше гастроллуу бараллар. Бу оҕолортон бар Репетициялыы сылдьаллар бу билигин театрга. Бараары бэлэмнэнэ сылдьаллар. Ол оҕолорбут кыайыылара биһиги ситиһиибит, онтон үөрэбит. Сөп. Атын күндүк ыалдьыттарым бүгүҥҥү биэригэ кэлэн бу Аксинья уонна Наталья Посельскаялар үбүлүөйдээх бэлиэ дааталарын сиһилии кэпсээбиккитигэр махтанабыт. Айар үлэҕитигэр оттон ситиһиилэри, айар үлэҕит аартыга арылла турдун. Өссө даҕаны бу балет оскуолата кэлэр көлүөнэни, кэлэр ыччаты иитигэ бэйэтин кылаатын киллэрэ турдун, өссө даҕаны элбэх кадрдары таһаара турдун диэн бэйэбит баҕа санаабытын этиэхпитин баҕарабыт. Онтон 30 чыһылаҕа кэнсиэркэ барыгытын ыҥырабыт диэн. Аха, сөп. Күндү көрөөччүлэр, манан биэриини түмүктүүбүн. Өрөбүллэргитин туһалаахтык атаарыҥ, самаан сайын кэлбитинэн. Көрсөххө диэри.